Esto no puede ser. Hola chicos y chicas, bienvenidos a mi canal de Twitch y de YouTube. Bienvenidos a una serie que teníamos desde hace más o menos 5 meses un poquito abandonada. ¿Por qué entro descojonándome? Porque leo el chat de Twitch y pone Firenausen. ¡Por fin! La madre que te parió, cabrón. Ay, mira, no me había reído tanto hoy en todo el día. Muy buenas, Fire, ¿cómo estás, guapetón? Te lo dije, en enero retomamos la serie de Final Fantasy XVI. Jugaremos al DLC de Final Fantasy VII Remake porque a finales de febrero se viene Final Fantasy VII Rebirth. Y también quiero retomar Ragnarok. No sé cómo andaré, pero todo lo haremos. Ahí también estabas mal. Ayer fue un día raro, Fire, porque ayer no se pudo trabajar, vine para casa. Pero no tenía la chispa, tío. Pero hoy sí, hoy hay chispa. Mañana libro, hoy hay chispa. Además estoy solo también. Parece que no, pero cuando estoy con la peque, tío, influye mucho. Me influye mucho porque no, cuando estoy solo, full todo para mí. Cuando no está solo, pues, la niña. Bueno, dicho esto, sí, que me quedé en el... Solo he hecho 4 streams. Hace un año ya. Sí, José, a ver si voy reto. Este año he dicho que tengo que jugar más juegos de calidad. Que solo el DVD será el que haga excepciones y streame así juegos de multijugador. En principio, ¿vale? 13º, retomando ya la serie. 13º stream de Final Fantasy XVI. Tengo que admitir que estoy muy fuera. Sí que intenté mirar un poco el último stream que hay subido en mi canal de YouTube. Y sé que ahora tenemos que partir a algún sitio, que por lo visto es acá, a Garganta del Lightning. Pero que tema gameplay y todo. Por eso, si alguno se anima a ver la serie, va a haber un salto del 12 al 13 enorme. Eso dijo ella. Venga, vamos para allá. Por cierto, qué ganitas hay de Final Fantasy, Por menos en mi caso. Uy, otra cosita, gente. No sé si habéis descargado los juegos del Plus de este mes. Para quien vea esto resubida. Hablamos de enero del 2023. Tremendo mesazo que han puesto PlayStation con los juegos. El Evil West ni lo he tocado todavía, niño. Y no sé si lo tocaré. Han puesto también el Plague Tales, el segundo. Que tengo el primero, también con el Plus. Y no lo jugué apenas el primero. Hoy en día los juegos de sigilo me cuesta. Esperad, quiero que hablen un poquito. ¿Cómo se ve el juego? ¡Qué escándalo, por Dios! Vale. Pero sobre todo, Fire, tremenda joyita Nobody Saves the World. Ya he jugado 8 horas. Juego de action RPG como un Zelda. Por favor, divertido y entretenido y adictivo. Pero una barbaridad, Hacemos Ambrosia. Vamos a llamar a Ambrosia. Ambrosia. ¿Verdad? La llaman Ambrosia. ¿Cómo se corría? El R2. Les digo, estoy muy fuera, Muy fuera del juego estoy. No creo, Fire. Oh, qué vistas, chaval. Este juego es la hostia, Qué bien se ve, tío. Alguien se la quedó 10 giles. Bueno, a ver. Tenemos que ir a Boklat. Vale. Hay pelea. Vale, ¿cómo se bajaba, tío? Que no me acuerdo. Frenar, desmontar, R3. Vale, ¿y ahora cómo se pegaba? Yo no me acuerdo de nada, tío. Ojo, la música, qué buena es, ¿no? No me acordaba yo lo buena que era esta música.
Bueno. Más o menos. ¿Quién está hablando? Estoy escuchando una voz. No es broma, ¿eh? Obviamente. Yo no soy purista. El doblaje en España es espectacular, tío. Y es mi lengua materna. ¿Por qué no? Lo voy a escuchar en... Sí que, por ejemplo, cuando hay películas que me gustan mucho... ¿Qué ha hecho? ¿Como un sprint? ¿Ahora qué hace? ¿Como un sprint el muñeco? ¿Esto no lo hacía antes? Yo no recuerdo que hiciese este sprint. Solo, después de estar apretando mucho el correr. No, pero... audio de latino me cuesta más. Por eso prefiero inglés. No es que tenga nada contra Latinoamérica, todo lo contrario, pero... se me hace raro. Sí, tío, no sé, pero esto antes era así. No me acuerdo yo que fuera así. There's trouble up ahead, and too much of it for us to handle. I take it there's danger on the road. Oh, what about this fearsome-looking fellow? You think he'd be equal to the task? Oh, no doubt. Assuming he's willing to hear us out. Well met, friend. My brother and I have been told... My brother. ¿Qué acento tan anglosajón tienen, eh? By any chance? O sea, no es un inglés americano, es un inglés británico. Pero muy británico. He ran, leaving his livelihood abandoned in the pass. He sent the two of us to fetch it, but it's gone. Now, I'm not much of a thinker, but I know the work of thieves when I see it. Por cierto, Fide, ¿te gustó el juego? ¿Y te vas a pillar el DLC o los DLCs de este juego? Yo no, ¿eh? Yo me pasaré el juego, pero yo Final Fantasy VII. Y el juego me está gustando mucho. He dejado la serie no porque no me guste el juego, sino por cosas de la vida. Chances are they'll come for you either way. But if you promise to lend us a hand, at least you'll pocket a reward for your troubles. Well, if I'm going to have to deal with them anyway. Ya. Got a fine head on those broad shoulders. We're lucky you came along. Pero dicen que es muy guapo ese combate, ¿eh? Hoping to make a heavy purse in Bocklad, our merchant friend loaded his cart with as much as it would carry. Reckon he won't be forking over the La mantita a la piernita. we don't find those goods. Como el abuelillo. So, while you're seeing to those bandits, you keep your eyes open. All right. Just don't expect me to drag the cart out of there myself. No. You can leave the cart to us. You just put an end to those bandits and point us in the right direction. You do that, we'll take care of the rest. Carros y carretas. Trust those two. But if there are bandits lying in wait, I should probably take care of them. ¿Aloha? ¿Cómo se cambiaba de...? Must be our bandits. ¿Cuál era? ¿El parry? Ah, no, este no es el... Ah, este. Vale. Ah, ya me acuerdo de esto. ¡Jo, qué musicote, por favor!
Y se me olvida que hay que cargar el... Hola Renixel, buenas. No, para nada. No, no es Dark Souls ni para... ni por el lado. O sea, cuando han hecho este juego no pensaban que fuera un Souls. Mira, Dark Souls o los juegos estilo Souls son un dolor de genitales, pero muy fuerte. Orquitis se llama ese dolor. Esto es simplemente una caricia mal dada. Sí, más hack and slash. Sí que tiene ese poquito rollo, bueno, no sé llamarlo rollo táctico, el ir alternando los poderes, ¿vale? Pero no es un juego, hay que decirlo, no es un juego difícil. No te decir tampoco que sea facilito, pero no es difícil. A ver. Se me ha olvidado, en serio, 5 meses ya se me ha olvidado jugar, Es un juego para disfrutar por su narrativa y por el carisma de sus personajes. Ya está. El gameplay, pues bueno, es un añadido más. Seems we found ourselves the right man for the job, wouldn't you say? Found the cart and didn't leave a single bastard breathing. Our merchant friend will be delighted. Claramente no han dicho lo de que va a dar palmas con las orejas. You leave that to us. After all, it'd be wrong to make such a fine warrior haul cabbages to market. You've done your part. And that's all you need to worry about. Here. It's been a pleasure. Now piss off. ¿Cómo que lárgate? Eso te iba a decir, te pego una hostia a mano abierta que flipas. Payaso, o como te llames. Encima que te salvo la vida, haces que recuperes el cargo y me dice... Es agradecido. Pero mañana os voy a enseñar el juego de Nobody. Vais a flipar. ¡Qué juegardo, por favor! Se me escapan juegos, No controlo todos los buenos juegos que hay en el mercado. Este juego es muy bonito. Muy, muy bonito. Este sprint antes no estaba, Parece que Bócrates por ahí. Entonces, ¿por aquí a dónde nos lleva? Pero por aquí no he venido yo. ¿Cuál? El de... ¿Cómo lo llaman? El... Quique, por aquí has venido. Has dado una gilivuelta. Ah, vale. ¿Cómo era? El clon... ¿Cómo era? El cloneta. Es que había un juego de palabras de bayoneta y... copia o clon o lo que fuese. ¡Hostia, los deberes! Papá, qué rico! ¡Dios! Soy imbécil, digo invencible.
Espera, que quiero utilizar este poder. ¡Ahora! Ah, pero me lo han matado justo cuando iba a pegar la hostia de su vida. Me la han matado. ¿Por qué me matáis a los compas? Sois un robakills. Nunca fui muy fan. Es que los hack and slash tampoco te crees que soy muy fan. Yo soy fan de los juegos de rol, de los juegos de aventura, de su narrativa, de que me absorban, que me abofeteen en la cara y me cojan con el brazo y me metan en su historia. Esos son los juegos que más me gustan. Hombre, si va luego acompañado de un buen gameplay, obviamente mejor que mejor. ¡Hola, hola, hola, hola! ¡Venga, venga! ¿Pero esto qué es? Mira qué preciosidad de hombre este Clive. Hay hombres que me hacen dudar de mi heterosexualidad, ¿eh? Madre mía. Es hermoso. Pasote de cascada, ¿eh? If anyone ever manages to plumb those depths, perhaps we'll learn if there's any truth to the tale. That the gods emerged victorious and punished man for his defiance by visiting upon him 2 curses. Dominance and bearers. To tell the truth, I always thought it strange that the dominants and their icons were deemed a curse. Back home, the dominant inherited the throne. They were admired and exalted, not spurned. Whenever I got to that part of the story, I always assumed there must be something I'd misunderstood. You had a lot of storybooks, didn't you? In your room, I mean. When we were young. The old legends were always my favorites. Epic battles between gods and men. Father encouraged me to read as much as I could. He thought it good for my education. You really were a boy like any other, weren't you? Estos tienen un besito pendiente, ¿eh? Look at this place. It's enough to make you believe the legends are true. I know. We're not far from Boklad. The road will be busier up ahead. Then we'll have to keep our wits about us. Clive? Something wrong? Nothing. It's nothing. ¿Qué ha percibido en el lado oscuro de la fuerza? Yo creo que se ha parado un poco y se ha girado porque se ha tirado tremendo cuescorro y la ha querido disfrutar en su egoísmo, ¿no? Es decir, este me lo como yo solo. I see the reports are true, Father. You have surrendered the throne to Olivier. Olivier. I have. Emperor Olivier shall rebuild the Holy Empire of Sanbreque. Está enfadado este, ¿eh? How is he to rule an empire? He is but a boy. I shall advise him until he comes of age, Father, please. or for as long as I am able. The empire we seek to build needs young blood to rule it. And I can Todavía no, amigo. suited to the task. There is other news, Dion. Hugo Kupka is dead, and Drake's Fang destroyed. The pillars of the Republic have fallen.
Ere long, the Imperial banner shall fly over every city in Storm. And then Valisthea. All shall bow before their Emperor. Father, No, no para these are nada. the words of a tyrant. They are the words of a god. The Pero hombre, es obvio que al final caerá Bahamut. great Greeker made flesh. Return to your camp, Dion, and ready your forces. It is time to show the world the true power of Sanbreque. Otra cosa no, pero Square Enix hace unas historias. Con el final hablo, ¿eh? Find you much changed. Is this truly the path you wish to tread? Or are these the ambitions of another? Of Ultima, perhaps? Ojo. What nonsense is this? I speak my mind, and my mind only. Though I do owe Annabella thanks for reminding me of certain truths regarding the nature of nations, of rulers, and of the divine. Ella me recuerda a Cersei, ¿eh? Hermosa pero cabrona. Her country. She slew her husband. You have ever been an invaluable servant to Sanbreque, Prince Dion. I trust you will continue to serve your emperor in the wars to come. Canker! Silence! Hostia. Insolent wretch! You will bend the knee. All else is heresy. Sire, forgive me. ¿Qué escarlata? This audience is over. Come, your radiance. The Rowena Syndicate awaits your pleasure. Oh, not another meeting with silly old men. They're so boring. I'm hungry, Father. Can't we have luncheon instead? Dale una hostia a ella ahora que no está. Does it pain you that you will not inherit your father's throne? La del Final Fantasy Suffered VII. worse. No me acuerdo de escarlata yo. Count your blessings, Dion. For a base-born child to be chosen by Bahamut is miracle enough. Uy, You que... have risen high on his wings. Esto que decirme es para funarme, pero qué hostia tiene esta tía, ¿eh? Qué mala es. What do you know of my blood? ¡Oh! ¡Qué secuencia, eh! Sin palabras, solo mirándose y ese trueno de fondo. Por favor, esto es cine, tío. Pasada. ¡Qué secuencia! Buah, si las miradas matasen. Buah. La del vestido rojo, tío. Vaya memoria que tengo porque no me acuerdo. No era un turco, ¿no? ¿Qué haces, Kike? ¿Para qué llamas a...? Que solo hay uno. Bueno, esto es muy pasillero, pero bueno, no pasa nada. Straight home now. Ahora sí. Ahora sí, santa hostia que le he pegado. Buah, es que
las magias es la hostia, Vale, entonces creo que ya sé quién es. Cuando has dicho el vestido rojo, entonces digo, creo que era un turco. ¿Pero qué hablas, del original o del remake? No. His radiance has lost one capital already. We can be sure Sylvester will do everything. Qué ganas tengo de rebirth. Buah. His troops are well trained and Puerta de Randela, pero nosotros tenemos que ir a Boklat. Hola, buenas tardes. ¿A dónde vais? Ay, qué pena esta transición, Qué pena, tiene un fallo gráfico. Qué pena, pero bueno, oye. Sí, qué mala queda aquí el tema de la luz. Vale, esto es la sombra, pero es que haces así. Qué pena. Ahí no tengo que ir, pero... ¿me puedo acercar? Del remake. Vale, ya entonces le estoy poniendo ya cara. No, pero esta es más mala que la de... Que la de turco, Igual no me dejan entrar, Hola. Uy, espérate, que aquí hay un cofre. Qué toquecito tiene Clive, Es Cliveiño. Hola. Nada, ¿no? Aquí no se puede entrar todavía. Más adelante, quizás. Ambrosia. Come to me, please. Hola. Hello there. Hello there, my little chicken. Qué feo que no le hayan puesto al perro lobo este, también un chocobo. Aquí hay para... Ah, no, esto si no les atacas no peleas. Ven aquí, que hay pelea y está. Sí, pues quiero pelear un poco. Para pillar un poco las mecánicas. ¡Para arriba! ¡Para abajo! ¡Para arriba de nuevo! El único juego que debe ser que los barriles no se rompen. Mira, toquecito. ¡Uy! Espada antigua. ¿What? ¿Esto qué es lo que es? A ver, equipo. Papá. Pero si no cambia. Ahora sí cambia. Quita, Clive, que le quiero ver la espada. No te quieto, coño, Clive, hijo. Que quiero ver la espada, no la espada. ¡Hola! ¡Hola, lobito! Ah, sí, al Red sí, va a ser unas risas. En el rebirth sí que sale Red con él. En el montar el chocobo. Va, para el rebirth. Para rebirth va a haber que tener mucha apertura mental. Yo creo que se va a fumar completamente Final Fantasy VII. Que a mí no me molesta, Porque... el original va a estar siempre ahí. Siempre. Si quiero jugar original, la historia original, pues ahí lo tengo.
¿Por qué venimos aquí si aquí no hay nada? Ah, espérate, aquí habrá algo de luego de la cacería o algo fijo. Venga, vámonos, hijo, que me enrollo más que la persiana. ¡Hola! No, con vosotros no voy a pelear. ¡Hija! More refugees. And they're all making for the crystalline dominion. Because they don't know how to live without the crystal's blessing. Back to the stables, girl. Buckler. There are no crystals here. We have to keep going. This is where we're supposed to meet Goots, isn't it? That's right. He said he'd wait for us here after replenishing his supplies. I dare say he'll have finished by now. Hurry, man. I must leave for the Dominion. Bloody crews and caravans, scooping up all the best customers. Leave some for the rest of us. If our new arrivals had brought any coin with them, we'd be rich. Drake's fangs fallen, would you believe it? No wonder everyone's taken to Colmillo del dragón no lo cargamos nosotros, ¿no? Creo recordar. ¡Calaifiño! ¡Qué toque! Rollo de música, ¿vale? Hay que cambiar de pie de vez en cuando, Clive. Hay que ser ambidiestro. No, lo de colmillo ese, ¿no? La zona esa de lo de colmillo. Cuando nos matamos a Hugo Kapka. Quiero recordar. El cristal, ¿no? El cristal que había en aquella zona. I wish to engage the Crimson Caravan services. Where's the proprietress? She's otherwise engaged at present, my lord. Come back later. Hola, Chocobo. Vale, el teleport. What are you looking for? ¿Qué tienes? Many thanks. Farewell. Out of my sight, wretch. I've no use for a branded who can't even fill my cup. El día que se rebelen los paria estos, ¿va a haber una matanza? Mercado blocat, República de Dalmequia. Come all, feast your eyes. Good sir, can I interest you in... Hostia, que no he cenado. How much? For a measly crust of bread? You won't find any cheaper. Not nowadays. They are more than welcome to look. The Empire's unlawful and illegitimate occupation of the crystalline dominion is still in effect. Only those whose business in Twinside has been officially approved by the Republican Army will be permitted to cross the border. All who seek entry are to form a line and ready their documents for inspection. It looks like we aren't the only ones who are eager to leave. And they're checking everyone. Voy a sacar el documento en forma de metal que tengo en la espada. En la espada, no en la espalda, que es espada.
He must be around here somewhere. Goech. Joder, pues encima pequeño no es el cabrón. Por cierto, hay un trofeo asociado a acariciar al perrete, ¿eh? A ver, Goech, hijo mío, ¿dónde te has metido? Probar este melocotones, me dice ya, qué golosona es, ¿eh? Míralo, aquí está, la roca. Oh, good. There you are. Clive, I'm so sorry. Don't tell Nan, will you? Slow down, Goots. Just tell us what happened. It's me trader's pass. It's gone. We cannot ride the caravan without it. We won't even be able to get Tan grande y tan tontaco, ¿eh? Do you remember when you last saw it? It was in my pocket a minute ago. Then a bairn bumped into me and... Yeah. You don't think that they might have nicked it? Sí, hijo, sí. It wouldn't surprise me. A busy market like this is prime territory for pickpockets. So, to get the pass back, we need to find this child. Where would we even start? I know where! I've got a pal in Bocklad who might be able to help us. No one knows more about what goes on round here than she does. Where do we find her? She's the owner of the Crimson Caravans, up that way. Sign's got a red chocobo on it. No time like the present. You two go on ahead. I'm gonna check the rest of my stuff, make sure nothing else is missing. All right. We'll meet you there. Let's keep an eye out for this red chocobo then. And the other on our purses. Sí que es verdad que la parte de exploración de este juego es demasiado básica. El problema es un juego muy notable, ¿eh? No es un mal Final Fantasy y no es de los peores. A ver, ha hecho un chocobo rojo. Chocobo. ¿Qué pone aquí? A ver. Vale. Kike, no es por aquí. Coño, no he visto ningún chocobo rojo. Ese es amarillo. Ah, coño, verga, mira el chocobo rojo. Looking to hire a coach? It's 10 million for a two-birder to the Crystalline Dominion. Take it or leave it. Oh, we're not here for that. Then I bid you good day. Oh, wait! Don't go, El. He's me mate. As I live and breathe. Goots, what are you doing back in Bocklad? I gather Lady Karen didn't send you. ¿Esta quién es? So what trouble have you got yourself into this time? It's me trader's pass. It got stolen. By a little bairn. Of all the... You're the size of a mortal. Se mide lo mismo que un morbo, le dice. Goots told us that you know the markets well. Might you have an idea which little bairn could have done this? We don't intend to punish them. We just need our pass back. Then we can be on our way. I see. So neither of you has a trader's pass either. Not that anyone would take you for traders, but I suppose that's why you came to me, correct? Now, I can't say for sure who took your pass, but I suspect I know why they did it. Let me explain. A ver, hija, cuéntanos. Tell me more.
Ever since the Fist marched on the Dominion, the Republic has been clamping down on any commerce that might aid the Empire more than it does us. Which means traders' passes have gone from being merely a way of easing one's progress to being essential if one wishes to cross the border. Qué guapa esta mujer, ¿eh? And with demand outstripping supply, they've become a precious commodity, leading some to seek to acquire them by less than legitimate means. So the children are stealing passes to sell on the black market? Yes and no. Passes are inscribed with the names of their owners, and yet none of the victims' names have appeared on the register of those passing through the checkpoint. Which means? That someone is doctoring the stolen passes. The same someone who is encouraging the children to steal them. And the same someone who has Goots's pass, no doubt. Whoever they are, they're ruining the livelihoods of honest merchants, which is why we've decided to take a stand. Will you stand with us? You want to get your pass back, and we want to ensure that no more are stolen. Catch whoever's behind it all, and 2 birds shall be slain with a single stone. Is there any other way of getting to the Crystalline Dominion goods? They won't let you in if you're not with the caravan. It's that, I don't know, try swimming across the strait. But the guards will definitely spot you if you try and do that. Like, we don't want to get spotted, right? So either we find the people who took the pass, or give up all hope of entering the Dominion. All right. We'll help. Thank you kindly. But I don't know your name. Eloise at your service. Clive. A pleasure doing business with you, Clive. The proprietor of the furniture makers by the coach stop is spearheading the search. Wear that, and he will know you for a friend. I suggest that you speak with him first. The furniture makers. Understood. Out of my sight, wretch! Of snake spit for the road. The caravan stops next to the track. Juicy pears! Are you the furniture maker? Looking for something in particular? Ah, Eloise collared you too, eh? Joder, no sé lo que aguantaré, gente. Me está pegando un parón. De lo gusto que estoy. We're leading the hunt for the pickpockets. What have you learned? For one, that they're targeting the traders carrying the biggest packs. Harder to watch your back, see? And less chance of the mark giving chase if they're spotted. Not that they'd be likely to catch them. Those imps know every inch of this warren like the backs of their hands. Their eyes must have lit up when they saw Goots. The fishmonger round by the gate's been trying to track down the children involved. You should go and have a word with her. Thank you. We will. Hay misiones secundarias que son poco tediosas, ¿no? Fish for sale, fresh sorted and smoked. Can I interest you? Ah, sorry. Message from Eloise, is it? She's asked me to help her. To help you find the pickpockets. Is that so? Suppose I better tell you what I know then. For one, this isn't a family operation. All the traders say the children who stole their passes were dirty, dressed in rags. Street urchins, by the sound of it. We get a lot around here. Orphans from the wars. A few, perhaps. You saw the refugees gathered by the entranceway? They're all looking for a new start in the Dominion and beyond. Some of them take it as an opportunity to rid themselves of unwanted baggage.
The shame of it. Whoever's behind this would have to have made themselves known to the children at some point. And so should we. You should start with the children around here, then. I doubt they're the ones involved, but they might have heard something. It's worth a try. Buah, no sé si llegaré la hora de stream, ¿eh? Me está pegando un pajarón. A ver, a buscar a esos chiquillos. Excuse me. Do you mind if I ask you something? Excuse me, una hostia para abierta y niño. ¿Quién me ha robado a mi amigo? ¿Quién le ha robado? El DNI. Anything you grown-ups ever ask us to do is shut up and go away. So guess what I'm about to tell you to do? Uy, qué insolente. I'll leave you alone. Un respeto. Está con los melocotones, ¿eh? Esa está peor que yo, ¿eh? De salida, digo. Uy. What I want is to know who's asking children like you to pick pockets. I don't know. Nobody's asked me. What's picking pockets? Do you get paid for it? No, you get in trouble for it. So if they come calling, you know what to tell them. Que se está quedando contigo, Clive, hijo. I picked a hole in my pocket once. Is that bad too? Nah, a mí no me engañas. The caravan stops next to the checkpoint. Excuse me. What do you want? I don't have any money. It's all right. We're not going to hurt you. We just want to talk. What about? We've heard that some very bad people are making children like you steal from travelers. We need to know who's behind it so we can stop them. I don't know much about it, but my friend Honza, he said he got a job doing something dangerous. Sounds promising. We need to find him and ask. Do you know where your friend might be? He's usually by the tents outside town. Thank you. You've been very helpful. Creo que voy a hacer esta misión y me voy a chapar, gente, porque me voy a quedar dormido en directo. Estoy muy relajado y... con el cansancio. Hoy me levanto encima. ¿A qué hora me levanto hoy? A las 6 de la mañana. Busca a Onza. ¡Onza! ¡Onza! That big fat donkey was easy picking. Aquí está. He wouldn't have noticed if we robbed his No, Fire, no me apetece, tío. Yeah. He echado una partidita antes de Survey para quitar un desafío diario. Y además no me gusta cuando hago un stream de un juego que va a ser serie, mezclarlo. Porque si no tengo que bajarlo, cortarlo y volver a subirlo, ¿sabes? Y a mí me gusta vaguear. Nada, es por no mezclar cuando hago... Si son juegos sueltos o multis, pues no me importa mezclar. So that was Honza, eh? Jill, you watch these two. I'm going after him. Pero no los mates, ¿eh? Controla esa espada, hija. Que te veo yo con ansia de matar. A ver, Onza. Ay, pobre, papi, tengo hambre, le dice. Clive, ¿por qué no le das de comer? ¿Y este quién es? Did you see a boy run past? He stole something from a friend of mine. There was a boy ran back there towards the chocobo pen, but... Thank you. Danke. Onza. Where are you, Onza? Shit. Cornered.
Esa boca. It's all right, Hansa. I'm not going to hurt you. No voy a hacerte daño. Procede a sacar la espada. Fine. Not like I've got a choice. I'm looking for the people who are making you steal for them. Who are they? Call themselves the Carstones. They said they'd give me a good gill if I did what they told me. I knew they were bad, but bread doesn't come for free. Didn't come at all half the time, before I started buzzing for them. You know, if I didn't do it, they'd just pick on someone else. Someone they could push around easier. Hansa. You found him then? Jill. Where are the other two? Eloise is watching over them. She sent Goots and I to look for you. You're... him! Que te roba este chavalillo. Stones. Whatever you do to me, I can't get it back. Not that I go against them anyway. If it weren't for their gill, me and my mates would have starved. Venga, una peleita. Cowards. You will not force. Uy, cómo se parece el diseño a Cid, ¿eh? El difunto Cid. Don't hurt him. You're making a mistake. We're on the same side. Like hell we are. That brooch. Where did you get it? Master Theo? Goots. What are you doing with these people? Unless you're the ones my sister was talking about. Your sister? ¿Quién es tu sister, tío? Dínoslo. Eloise didn't tell us she had a brother. Why would she? I'm just her back and a blade. Theodore, at your service. Sorry about before. Theodore, what do you know of the cast stones? Vultures who have made Boklad their hunting ground. They prey on the desperate, stealing from those with gil and bullying those without it into joining their flock. I'd been looking into their activities in hope of sparing the refugees any further hardship. But it seems they've already stooped even lower than I'd feared. Hansa's a good lad. Don't blame him for what they've made him do. If he and his friends hadn't agreed to work for the stones, some other poor souls would have. On pain of death, most likely. Clive, was it? And my sisters asked you to help put an end to the pickpocketing. Then we all want the same thing. Mission complete. Oh, where is it? So, what's the plan? What else? We find the cast stones and we crush them. You get your trader's pass back, and I make Boklad a safe place again. All right then. All right then. Hansa, where are they camped? Gente, no puedo, ¿eh? They'll never know you told us. Couldn't if I wanted to. They always come to town. El tiempo entre bostezo y bostezo se está cortando. Esto es como... las... es que ya no sé ni lo que yo quería decir. Las... contracciones. Cuando una mujer está embarazada a punto de dar a luz. Cuando se va cortando... ¡Es que viene el niño! Pues aquí más que el niño viene, el niño se va a dormir. Encuentra banda los guijarros, tal. Vale, pues yo creo que lo voy a dejar aquí. Prometo seguir en breve, no sé si mañana, en breve. No voy a hacer otro stream dentro de 5 meses. No, lo quiero retomar y no dejarlo. Ya os digo que quiero empezar a cerrar series que tengo empezadas por ahí.
Y coño, y luego empezar otras y tal. Este año tiene que ser año de las series. Así que nos lo dejo por hoy. Mira, estirando con la cosa llega a la 1 hora de stream. Es que no aguanto más gente y prefiero cortar ya porque no quiero estar todo el rato. Me queda miedo. Nos vemos mañana, ¿vale? Mañana además tengo tiempo. Bueno, tengo que preparar tengo que preparar un análisis para Back in the Game de la Dore, pero intentaremos hacer un par de streams mañana. Vale, Fire, guapo, gracias por acompañarme, ¿eh? Muchas gracias, niño. Veo que pediste Final 16 y has cumplido, has vuelto el primer stream. Grande. Por ti, la acabaré la serie. Por ti y luego por mí, pero primero por ti. Venga, nos vemos mañana, que descanséis. Besitos. Si os quiere. Chao, chao.